Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un felis mainta, ami ta bo sirbidora Nairalyn Felicia i mi ta e atrobe pa studia Dios su Palabra huntu ku bo. Un aña nobo ta bai kuminsá i nos mester sa kon pa nos por plania nos aña nobo ku Kristu Hesus nos dilanti. Awe nos ta na 29 di desèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Di Kreashon pa Salbashon. Mi kier a invitá bo pa nos ban invitá e presensia di Dios pa ta huntu ku nos den e estudio aki. Laga nos resa. O Señor Dios, awe meinta, ku humildat den nos kurason, nos ta bini bo dilanti, nos ta yama bo danki, Señor, pa bo amor, pa bo bondat i pa bo miserikòrdia ku t'ei tur dia pa nos. Tur mainta nan ta nobo. Tur mainta nos sa ku bo tin un plan nobo pa nos bida, Señor, i tambe nos sa Ku bo tin un plan pa nos den e aña nobo ku ta bai kuminsá. P'esei kada dia, Señor, permití ku nos por konsagrá i dediká nos bida na bo, pa asina, Señor, nos por skucha e plan i e mandato ku bo tin pa nos i pa nos por obedesé bo bos. Papia ku nos hoy meinta, Señor, ta huntu ku nos, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá Den e buki di Salmo, kapítulo 90, versíkulo 12. Asina anto, siña nos konta nos dianan, pa nos por presentá na bo un kurason yen di sabiduria. Segun ku nos ta yegando e último dianan di aña 2015, ta bon pa nos por reflehá riba e nifikashon di tempu den Beibel. Ke men, nos lo ta kapas pa wak patras i padilanti ku sabiduria i plania pa e presente i e futuro. John Ruskin, un sosiólogo ingles, a konta su studiantenan ku kada dia ta manera un miniatura di bida kompletu, esun ku sa kon pa saka di kada dia e loke ku e ke pa henter su bida lo bira e persona di mas felis. Den e konsepto bíbliko di tempu, kreashon ta e prinsipio temporal di kosnan. Komo resultado, e loke no a kuminsá ku kosnan kreá, esta, ku tempu, ta pertenesé na e órden di eternidat. Meskos ku e Palabra ku ya kaba tabata eksistí ku Dios ora ku tur kos a wòrdu kreá. Palabra di Dios ta bisa nos den Génesis 2, Versíkulo 15, E dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Esta, piká lo duna tempu un dimenshon dramátiko, morto, kual ta kontrali na e kreashon, e regreso di nada. Tempu ta para ketu na morto, eksistensia konsiente ta desaparesé. Sin embargo, tempu den ekonomia di piká ta tambe un proseso di bira bieu, pèrdida di vitalidat te ora ku morto yega. Nos por bisa e ora ei ku tempu riba nivel personal ta e tirano ku ta guia nos for di kuna te na graf. E Kreador a intervení pa duna tempu un dimenshon nobo. Dios a kambia tempu kual tabata inkurablemente malbado, den tempu redentivo, den un historia di salbashon, den un manifestashon di Su grasia salbador. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Tito, kapítulo 2, versíkulo 11, Pasobra e grasia di Dios a paresé, tresiendo salbashon na tur hende. Dios mes a bira un kriatura humano, sometiendo su mes na e tirania di tempu. El a bira mortal pa por a libra nos for di piká, pa konkistá morto i pa restorá nos speransa di eternidat. Entre e dramátiko dimenshon di tempu i su dimenshon salbador, Beibel ta papia di tempu di promesa, e tempu di e speransa mesiániko, e tempu di ekspektativa i speransa pa Israel i e iglesia. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Tito dos, versíkulonan diesdos i diestres, pa renunsiá impiedat i deseonan mundano i pa biba huisioso, hustu i santu den e siglo presente, wardando riba e speransa bendishoná i e aparishon di e gloria di nos gran Dios i Salbador Kristu Hesus. E speransa ei ta hiba na un otro dimenshon, tempu di preparashon, e tempu di arepentí i kombershon, e tempu di salbashon personal. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Dos Korintionan kapítulo seis, versíkulo dos, Mira, awor ta e tempu aseptabel, mira, awor ta e dia di salbashon. E ta un oportunidat di un biaha den bida ku nos mester tuma seriamente na konsiderashon. Hebreonan tres versíkulo diesinku ta bisa, Awe, si boso tende su bos, No hasi boso kurason duru manera tempu ku nan a provoká mi. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, ku Dios por yuda bo awe pa bo por manehá bo bida korektamente. Laga nos resa. Nos Dios di amor, tur loke nos ke pidi bo awe ta pa siña nos pa nos por konta nos dianan. Siña nos pa nos por sa kon pa biba korektamente. No laga nos hasi nos kurason duru na esun ku ke duna nos salbashon i bida eterno. Señor, laga ku nos por skucha bo bos awe i sigui bo. Danki, Señor, pa a kompartí bo palabra ku nos, den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta gradisí Dios awe meinta pa e devoshonal aki asina bunita, asina tremendo. Laga awe ku bo orashon por ta, Señor, siña mi konta mi dianan, nada kuenta di for di kuna te na graf, sino for di kreashon pa salbashon. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.